Hais txog txoj kev muaj nyiaj, peb txhua leej txhua tus yeej tsis muaj nyiaj li na. Tab sis yog hais tias koj txoj kev npau suav nws muaj zog txaus rau koj, hnub ntawd koj thiaj li yuav paub nrhiav txoj kev tawm. Tab sis koj txoj kev npau suav koj hais tias koj ntshaw xwb, es twb tsis muaj zog txaus rau koj ces koj yuav tsis paub nrhiav kev tawm. Kuv los pab nej zaum no na, yog hais tias leej twg ntseeg kuv 100 percent, ces tus ntawd nws yeej yuav mus muaj nyiaj tiag tiag zaum no li na. Kuv tsis dag li os, kuv tsis los dag nej kom kuv tau noj tau haus xwb es nej txom nyem na, kuv tsis yog tus neeg ntawd. Hnub no kuv los pab nej lawm, kuv yuav los pab kom nej muaj nyiaj nplua nuj mias li lwm haiv neeg tiag tiag li na. Koj nyuam qhuav los kiag hnub no xwb, txhob txwm maj txhawj, ok. Koj kav tsij mus qiv mus txais los, es peb lub hlis tom ntej no es koj yeej tsis tau ib kis nyiaj hauv peb lub lag luam no los li na, ok. No ces kuv mam li lav them koj qhov nyiaj uas koj mus txais ntawd rau koj ntxiv qhov doj npiab uas lawv tsub rau koj kom koj them rau lawv thiab huv si rau koj na. Es txhob txhawj, txhob ntshai, nej qhov nyiaj uas nej qiv tuaj los peev rau kuv qhov no ces kuv cog lus rau nej hais tias nej cov nyiaj, los yog kuv lav pab kas rau nej hais tias nej cov nyiaj uas nej txais tuaj nrog kuv ua hauj lwm, nws yuav tsis poob thiab nws yuav tsis xiam ib npib ib xu hlo li na. Es hnub no nej hnov kuv cov lus lawm, lub siab loj loj na, txawm koj twb muab nyiaj, koj twb mus txais nyiaj hnub no los yog nag hmo los yog lub hli tas los los yog hais tias lub as thiv tas los lawm no los txhob poob siab na. Peb lub hlis tom ntej no, yog kuv coj tsis tau koj los mus khwv nyiaj rau hauv lub lag luam no, ces kuv yeej lav them rau koj ib yam nkaus li cov hnub no uas kuv hais na. Yog hais tias nej mus nrog lwm tus me lawm ces qhov ntawd yog nej teeb meem na. Tab sis mas yog hais tias nej nrog Yias Thoj no ces qhov no yog kuv yuav lav pab kas rau nej os. Yog nej los hauv lub lag luam no tau peb lub hlis nej tsis tau ib kis nyiaj li ces Yias Thoj yuav them nej cov nyiaj rov qab rau nej no na. Nco ntsoov hais tias yog nej nyob me Yias Thoj pab thim, ces yog nej mus qiv mus txais nyiaj es nrog me Yias pab no ua, mus li peb lub hlis tom ntej no, yog hais tias nej los khwv tsis tau ib kis nyiaj nyob rau hauv lub lag luam no li, me Yias kam lav pab kam them koj qhov nyiaj uas koj mus txais ntxiv rau qhov doj npiab rau koj no na.